nalolhinna ding kiletsah pi kha ji am? Ahilouva ahile, nahinga nakoma thil hung thum te notthah ma, nahsah mo a nabol kha. Ahilouva ahijongle, nahinga nakom naloi napai koma taona a nahin kop in ti nasei kha hih hel jeng am? Ipi hile, atampi mi tamjo hi ikilhah ding ahilouva ahile, ikihouna angah ding teng, ingah ding teng ahile, taona a kilhah nau, taona in nahin geldoh in ti hi atamjon asei jiuvin ahi. Ipi hile, golcha ni thusim a konin chomcha kitilkhouna ana nei u hitin. Golcha mi ni hi twi chungin kong khat in ahung kitol lhon in ahi. Kong a ahung kitol, ahung kitol lhon in ahile, phat chomkhat jouvin huipi le gopi ahung kithu in, akong touna lhon chu ahin ja pan tan ahi. Tichu twi ahung kinong in ahile, phat chomkhat jouvin amani jong kong lhon ahung kibung tan ahi. Hitia akong ahung kibung phat in chun amani jong twi chu ahin jap, ahin jap lhon in ahile, ana ana in twikol khat ahin japdoh lhon tan ahi. Hitia amani ahung kijapdoh lhon phat a, twikol a ahung kijapdoh lhon phat in amani jong bol ding anei lhon tapon. Ajeh le chu aneh le chah lhon jouse jong twi lah a um gam ahitai. Twi in alhoh mang gam ahitai. Amani jong kihou lhon in, taona tailou bol thei dang inei tapoi ati lhon in ahi. Ahile amani jong kihou lhon in, koi taona hi kisanpi tam pen tam ti kive hite, ati lhon in. Amani jong hiche na dinga chun khat sah lam, so lama apangin, khat lhum lama apangin, amani jong tao pan dingin ahung kihou lhon tan ahi. Chuti chun amani jong ahung tao pan lhon in ahile, phat chomkhat jouvin neh le chah nei lhon lou phat in so lama um pa hin neh le chah um theina dingin atao tan ahile Pathen koma. Ajingin ama umna lang chun theiphung khat ahung kehdoh in, hiche thei chun aga hin son aman chu aneh in a-oiva tan ahi. Ahinla phat chomkhat jou hin ama jong neh ding anei tan, ahinla aumkhompi ding angaicha kit tan ahi. Chuti chun ama jong numei khat Pathen in ahinpeh theina dingin atao kit tan ahi. Hitia ataovin ahile phat chomkhat jouvin numei khat hi hahsatah a twi chu ahin jep a, ama umna lang chu hahsatah a ahin jep galkai a, ama koma chu ahung amu kit tan ahi. Chuti chun ama jong hiche numei nu chu thanomsa tah in aum kit tan ahi. Ahile phat chomkhat jou hin aman neh ding anei tan, ahilouleh umpi ding anei tan, in lama akile nom tan ahi. Chuphat in ama jong Pathen koma atao kit in, in lama akile theina dingin kong khat apehna dingin atao kit tan ahi. Chuti chun aman kong ahin peh thei ding ataovin ahinla, ajing jingkah in ama umna langa chun so lama umpa umna panga chun kong khat ana kinga kit tan ahi. Ahinla kong chu amu phat in ama jong akipah lheh jengin, in lama che ding akigo tan ahi. Ama ahin, ajinu ahin, kong chunga chun ahung kaldoh lhon, apot ho ahung kigot lhon tan ahi. Hitia ahung kigot lhon laitah chun vana kona aw khat in ahin houpi in, ahin phoh in, ipi dinga naloipa napui got lou ham, ipi dinga naloipa nadalhah got ham, atin ahi. Ahinle amapa jong, kaloipa taona man kisanpi lou chu itima kapui ding ham. Hiche kong hi kei taona ikisanpi jeh a bou eikipeh ahi, atin ahi. Ahinle aw chun, ipi dinga hitia chu nasei ham, naloipa bat lentah nanei e, atin ahi. Ahinle amapan jong, iti dana kei taona kisanpina chunga aman, ama bat kanei thei ham, atin ahi. Ahinle aw chun hitin ahin seipeh tan ahi. Naloipan taona khat seh seh anei in ahi. Hiche ataona chu nikho masa nia pat a tuni geiya hi tao ahi. Ama ataona chu ipi ham iti ahile, nangma nataona jouse akisanpina dinga hi ama tao tao jeng ahi. Ama dinga kitao lou ahi, atin ahi. Ahile ama jong kigeldoh tan ahi. Hiche thusima chomcha a kona ikihilna thei chu ipi ham iti ahile, Pathen a kona phatthei ichanna, Pathen a kona lolhinna ichanna ho hi kiletsahpi ding ahipoi. Eima seh seh taona jeh a, eima seh seh boltheina jeh a guilhung khatcha aumpoi. Iheng ikom, inu ipa, isoh ipi sanggam, eiman ihet phah lou vang, phat jousea nataona neihin geldoh nati ho, nataona neihin kop jing u, tahsa damsel a exam kachai thei, chuteng le kalolhin theina ding, ahilouleh kajotna mun hoitah a kalhun theina ding, tia naseina ho jal a chu min nahin taokhom a, lolhinna chu nachan thei. Hiche chun kiletsahpi hih in. Chuteng le ani channa in, Eini channa, ikitilkhou nom nau chu hi ahi. Tuni nikho nakom, naheng nakom a, mi khat in thil ahung thum a, nahsah mo ana bol khan, nadon lou a nakoi khan, hiche hi ibol lou hel be diu ahi. Ajeh chu, hiche nu ham, hiche pa ham, naloinu ham, naloipa ham, naheng nakom a ahung a, ahung thum masanga chu ijat vei Pathen koma hiche thil chu amu thei dinga atao nangman nahepon ahi. Hiche amu thei dinga chu Pathen koma hoitah a atao a, achaina atao jou a nang koma hiche chu ahung thum ahi. Hijeh chun notthap thei ahipoi. Ajeh chu Pathen in ataona chu nangma namanchah. Nangma a kona Pathen ama chu phatthei boh. Amanu ham, amapa ham chu phatthei boh. Hiche jong hoitah a igel ding ahi. Ilolhinna, hitia inei igou jong, midang taona ahilouleh mi ipi theina dinga jong midang taona ahi. Hijeh chun notthap ma ikoi thei lou. Chule achaina pen a ikitilkhou nom nau chu, nangin nasei lou vanga, nangin hetphah lou vanga, tu petpet dinga jong nadam theina ding, nahatna ding, napachan theina ding, nachih theina ding, nalolhin theina ding ahi. Mi tampi tao jing jing ahi. Ahile, mi hitobanga atao jing laitah chun, nangma nakilhaset setna, nangma nakisin momo jeng ding ham, hithei lou ding ahi. Hijeh chun mi nahet lou kah a mi tampi nataopi jing jing ahi. Ahile, tuni nikho a hi, nangin mi taopi nanei nam, mi dinga natao nam, ti pa hi, eile kidong ngai te. Chaina kei geiya nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Hiche channel a dinga athah nahin lungset in subscribe nahin bolpeh in lang. Chuteng le naloi napai khat le ni beh koma naphatchompi ahile, lungset tah a share nahin bolpeh ding kahung taove.